also a hot surfing spot year-round. So if you take photos here, you may not be able to distinguish this place from Waikiki Beach in Hawaii. 승객 여러분, 우리 열차는 현재 구덕포를 지나고 있습니다. 구덕포에서 청사포를 거쳐 이포까지의 길을 해운대 한복길이라고 합니다. 갈대와 기암괴석이 아름다우시고 지금은 이색적인 분위기의 레스토랑과 카페들이 많이 들어서서 오랜만에 바다 감상과 함께 추억 만들기에 좋은 We are passing by Gudokpo. The route from Gudokpo to Mipo via Cheongsapo